Hello, mga madi, mga pare, gin-od nila rumamay-pas lang gin-od nga anwang. So, adi na, mga madi, an aton katikangan, mga madi, han aton lakat. Bago kita, mga madi, hangadto ha Boracay Island, mga madi. So, nagpe-prepare kami, mga madi, ngan syempre, ginkukugos-kugos namon hi Lucas, kay diri maaram hi Lucas, mga madi, nga it amon kakadtuan harayo, ngan di kami mauli, mga madi, hin lima ka adlaw, mga madi, sanglit ginkukugos ko, mga mads, kay makaluluoy intawon it akon baby Lucas, mababayaan na naman. So, ini nga oras, mga madi, ada na in mga alas 12 na ada, mga madi, hiton udto. So, andam na kami, mga madi, kay pagka alas 2, mabiyahe liwat kami, mga madi, tikadto na ha airport. Kay it amon flight, mga madi, tikadto Boracay or ha Iloilo, ada kay alas 6 hiton gab-i, mga madi. So, ginsundo kami dayon, mga madi, han papa ni Ian nga diha balay para amo it amon sakyan tikadto ha airport, mga madi. Kay an dati gihapon, mga madi, an pagpa-Manila, han papa ni Ian gihapon an amon ginsakyan tikadto ha airport para no hassle. Kasi kon magba-bus kami, mga madi, from Dagami to Tacloban Airport, ada kay ma-hassle kami, mga madi, ngan syempre mag-i-stop-stop. Ngan bago kita, mga madi, bumiyahe ngan sundoon nira Hari, humapit anay kami, mga madi, nga dit uncle ni Ian para kumuha, mga madi, an amon gin-order nga binagol ngan hin moron. O, di ba, dila rumamay, may pasalubong kami, mga madi. Nagpa-order kasi, mga madi, hi Idol Florante para ihatag ngadto, mga madi, hit umangkon han nag-treat ha amon, mga madi, hit hotel nga amon uukyan, mga madi, ha Boracay. Ngan after pira ka minutos, mga madi, nga biyahe from Dagami to Kahumay-humayan, adi na, mga madi, nasundo na gihapon namon ni Harry nga dit ligid hiton karsada, eskina to Katigbian. Ngan pag-abot lat namon, mga madi, ha Malaguicay, ada kay adi lat, mga madi, hi Idol Florante, ginsundo gihapon namon, mga madi, ha eskina. So, ayan, kompleto na kami, mga madi. So, mabiyahe kita, mga mads, tikadto ha airport hin early. Alas 3, mga madi, hiton kulop, para at least, mga madi, may-ada kami 2 hours nga waiting hit amon boarding, mga madi, bago kita lumupad. Ngan pira liwat ka minutos an naglabay, umagi na kami ha MacArthur Park, mga madi, kanan Palo. Ngan harani man la ito, mga madi, from Palo to San Jose. So, adi na kita, mga madi, umagi na kita hit karatula, mga madi, hit kanan airport hit Tacloban. Ngan naagian namon ini, mga madi, nga international airport, mga madi, nga gin-iinayad pa la. So, I think bangin na next year, mahuman na iton, mga madi. Ngan finally, nasangpot na kita, mga madi, tikadi hit airport hiton Tacloban. Di ba, dila rumamay, pastilan. So, nakalugas na kami, mga madi, ngan yana, makadto na kita, mga madi, hiton departure area para ipakita it amon mga boarding pass, mga madi, ngan para kita makalingkod na, Diyos ko, ha sakob. Mintras naghuhulat kita, mga madi, hit aton flight nga alas 6, baga makapahuway anay kami, mga madi, hin baga giramon kay makapoy. Ngan adi na, mga madi, tisulod na kita tikadi hiton departure area, mga madi, pasabog, dila rumamay. Damo iton, mga madi, it mabiyahe. Di ko maaram, mga madi, kon tikain iton hira nga ruta. Basta kay damo, mga madi, iton ira mga pasahero yana, mga madi. Di ba, o kita niyo, mga madi, pila, makalilisang. Naduroy la liwat, mga madi, nga baga ginkakapoy ako hit ginuyod-guyod ini nga akon malita kay mabug-atay nga anwang. So, ini dinhi nga part, mga madi, ada kay syempre, nagyakan ako ha ira it iyo mga ID, bangin nakalimtan, Diyos ko, day. Mintras sa dako pa it oras, pwede pa nira makuha, mga madi, ha ira mga balay kon nakalimtan nga manunulay. Ako kasi, mga madi, it akon ID ngan kan Ian, talaga nga prepared iton, mga madi, adi iton akon wallet, tas tanan, mga madi, nga akon mga documents, adi iton ak wallet. Fast forward, mga madi, adi na kita iton boarding gate, mga madi, mintras naghulat it aton flight, mga madi, di ba? So, ma-snack anay kami, mga madi, kay waray pa kami paningudto, baga magutom na nga anwang. It amon kasi flight, mga madi, alas 6, pero na-delay talaga kami iton dida, mga madi, kay alas 8 na kami nakalupad. Tungod, mga madi, nga delay, mga madi, hin 2 hours an amon flight, mga madi, nga imbis alas 6, nahingadto hiton alas 8. Makapoy, mga madi, hiton pagliningkuron didi hiton ira pinaka, mga madi, lingkuran, pastilan. After pira ka oras nga an paghinulat, finally, adi na, mga madi, magawas na kita, mga madi, hiton airport para liwat, mga madi, kumadto na hiton eroplano nga aton sasakyan. So, nagdadagmit ako, mga madi, ano ngada nga part, kay baga, syempre, mga madi, gusto ko na gihapon baga kumaturog. Mintras nag-iinandaron it eroplano, makatuspok la ak anay, mga madi, kay baga makapoy. Haggard na gihapon ako, mga madi, kay waray maka-retouch han 2 hours nga amon paghinulat. So, it amon ngay-an sasakyan, mga madi, nga eroplano, Cebu Pacific hiya, mga madi, an guruguti la hiya, mga madi, nga Cebu Pacific. Kay baga guti la, mga madi, iton pasahero. O, di ba, dila rumamay. Adi Ian nauuri, mga madi, ngan adi Harry. Nagpicture-picture anay kami iton dida, mga madi, bago kita baga sumakay han eroplano. Nakaka-proud la, mga madi, kay dati bus la it sinasakyan, yana, mga madi, naka-eroplano na. So, thank you so much han amon legit, mga madi, nga ticketing services from Claudette Travel and Tours, mga madi. O, pwede na kamo, mga madi, magpa-book hiton ira page, mga madi. Mag-inquire kamo kon pira it pasahe, back and forth. Bisan diin nga lugar, mga madi, international or domestic, mga madi. Ngan, adi na, mga madi, baga umabante na, gin-una la an mga senior citizen, mga madi, syempre, kailangan mauna anay it senior bago iton mga kabataan, syempre, mga mga masiat, mga senior, mga madi, di na ito nakakapitad, mga madi, hin baga bongga nga pagbiksal, sanglit kinahanglan mauna hira, mga madi, para makalingkod dayon. Share ko la, mga madi, hi mother ngan hi father gihapon, mga madi, first time gihapon nira, mga madi, makasakay hin eroplano, mga madi, last year, han amon pagpakadto, mga madi, ha Cebu, han akon birthday. So, napakiana or nagyayakan nga dapat kuno imo kuno kag-anak it im gin-uupod. Actually, puhon, mga madi, pwede ko kapira, mga madi, ig-upod ngadi ha Boracay kun makatirok kita, mga madi, hin dako na salapi. Yana kasi, mga madi, it akon budget kay duha pa la ka tawo, mga madi. Oo, makuri ko man, mga madi, ig-upod hi mama, duha la kami kay papa liwat diri upod, di ba, mga madi? Bisan an akon ayam, bilin la anay. Pero sunod ko, mga madi, nga pagbiyahe, kumbaga, bumalik kita puhon ngadi ha Boracay, ig-uupod ko na, mga madi, it akon ayam nga hi Lucas kay naluluoy ako, mga madi, nga nabibilin la kay diri kuno nakaon, mga madi, nga waray kami. Kay, siyempre, nailiw. Ngan adi na kita, mga madi, sakob hiton eroplano, adi na ginpansaray na ni Ian an amon mga maleta para di makaulang, mga madi. Ngan nakalingkod na kita dida nga time, pastilan para mag-video-video nga anuhang. Siyempre, mga madi, para may-ada kita vlog, makabawi kita it aton gastos sunod nga bulan. Ngan adi na, mga madi, baga nakalingkod na gihapon hi Ian, ngan ada ak, mga madi, hiton harani hit bintana para nakakag-video ak, mga madi, ngadto hit ubos. Makita ko, mga madi, it husay, sugad hini, o, kita daw. Diri la rumamay, mga madi, ano it kalibutan. Nakikita naton, mga madi, ha igbaw hiton eroplano. Ngan after 1 hour, mga madi, nga amon biyahe ngan paglinupad hiton bawbaw hit kalibutan, mga madi, ada kay finally, nahisangpot na kami hin safe ngadi, mga madi, ha Iloilo International Airport. Actually, alas 9 na iton, mga madi, hiton gab-i. Tabis na gad nga manunulay. Ada kay it amon problema yana, mga madi, kung paano kami makakasakay from Iloilo to Caticlan kay adi tabis naman. Maupay na gud la, mga madi, nga may-ada kami ginkasakay nga taga-Leyte gihapon, hi Mother. Ayan, thank you so much, Mother, kay ginpasakay kami niya, mga madi, hin kotse han iya bugto, mga madi, tikadto ha Kalibo. So, naka-hitch kami, mga madi, at least baga nakatipid-tipid. Thank you so much, Mother, kay follower namon niya, mga madi, from Tanauan gihapon. Dapit na may Bislig, nangalimot ako, mga madi. Ngan adi na, mga madi, biyahe na liwat kami nga anuwang from Iloilo International Airport to Kalibo, mga madi. Grabe, 3 hours nga biyahe, kahalaba-labaan, pastilan Ginoo. Sanglit pa man, mga madi, paghiabot nam didi, makapoy-kapoyan. So, paghiabot namon didi, mga madi, hit balay hit bugto ni Mother Girly Nunez, adi man, o, mga madi, ginka-video call namon an iya anak nga supporter gihapon namon, mga madi, nga aadto ibang bansa. Ada kay alas 12 naman, mga madi, hiton maagahon, gindurutan kami, mga madi, hin kape ngan hin mga biskwit, mga madi, para di kami hangaturog. Kay para, mga madi, maka-early kami paglakat, alas 6 pa la tikadto ha Caticlan, mga madi. Kay syempre, halaba-labaan nga biyahe, mga madi, kay umabot hin 2 hours. Mayong kaluto, mga madi, haros usa ka adlaw, mga madi, an amon biyahe tikadi ha Boracay nga manunulay. Kay from Iloilo International Airport to Kalibo, 3 hours. Kay naka-hitch kami, mga madi, hin sarakyan. Then from Kalibo to Caticlan, 2 hours liwat iton, mga madi. Kay kon magba-bus kami, mga madi, maabot hiya, mga madi, hin 5 to 6 hours, mga madi, nga biyahe. O, di ba? Ada kay maupay na la, mga madi, nga gab-i, waray gud traffic. Pero mas madali unta, mga madi, an amon travel tikadi, mga madi, Boracay, kon may-ada flight from Tacloban to Caticlan. Kay from Caticlan tikadi la ha Tabon Port, naabot na la, mga madi, mga 15 to 30 minutes, mga madi, nga biyahe. Kay harani man la, mga mads. Ta kay waray man, mga madi, direct flight. So, nagpa-Iloilo na la kami, mga madi. O, di ba, mas hassle. Kay pag-abot na ma-Iloilo, mga madi, nagbiyahe pa kami pira ka oras, makaabot la kami didi hiton port. Tikadto na mismo, mga madi, hiton Boracay. So, dinhi nga part, mga madi, waiting kami hiton amon sasakyan nga barko. So, actually, may nag-assist ha amon nga babayi, mga madi, para kita makasakay. Kay actually, first time namon, di kami maaram, mga madi, pamalakad didi, mga madi, paano makasakay hiton barko. So, an amon ginbayaran, mga madi, mayong kala 650 per head. Oo, mga madi, pero kon susumahon, di ak maaram ha, bangin kasi around 150 to 300 pesos la, mga madi, per head. Ta kay nagpa-assist man kami, mga madi. So, di kami maaram, waray kami idea, mga madi, kaya amon ginbaydan nga 650. Di kami maaram kon private ba adto or public nga kaupod nimo, mga madi, iton mga pasahero gihapon tikadi pagtabok ha Boracay. Then finally, nahisangpot na kami, mga madi, hin safe. Medyo matariti la dinhi nga part, kaya laban lang. Kay adi na kita tabok hiton island it Boracay. Kahuna namon, mga madi, paglugas namon an barko, as in, ma-check-in na kami han amon hotel. Kay Boracay naman gud, mga madi. Diri pa ngay-an, mga mads. Oo, masakay pa kamo hin e-trike tikadto mismo hiton iyo station, kon ano kamo nga station. Kami kasi, mga madi, station 2 ngadi ha Boracay. So, pag-abot namon ha may D'Mall palengke, ada kay, adi la, mga madi, baktas la kami, mga madi. Mga 5 minutes, tikadto na mismo it amon hotel nga che-check-inan, mga madi. So, libang ko, mga madi, an amon 650 per head nga pagsakay, mga madi, han barko. Ada kay upod na adto, mga madi, an bayad pagsakay namon hin e-trike. So, waray na kami magbayad, mga madi, kundi an nagbayad ha amon, an babayi nga nag-assist. Ngan adi kita, mga madi, naka-check-in. ha may Sheena's Beach Resort, Station 2, Boracay. Di ba, di la rumamay? So, tikang didi, mga madi, hiton amon hotel nga ginhuhuronan, mga 3 to 4 minutes, mga madi, ada kay adto ka dayon, mga madi, hiton dagat. Adto ka't ligid hiton baybayon hit Boracay, mga madi. Grabe. Mahusay didi ha Boracay, mga madi, sanglit pakadi kamo kay worth it, mga madi, it iyo gagastuson ngadi kay grabe kahusay, mga madi, di ka magbabasol, makalilisang talaga it husay, define. So, mga madi, may-ada pa ini part 2 nga akon video, kasumpay, mga madi, an aton liwat pagsudoy-sudoy na ha Boracay. Ada kay tubtob na la dinhi, mga madi, kay baga mapahuway anay kami, mga madi, bago kita kumadto hiton dagat. Let's go!